Είναι η πρώτη φορά που ο Ντανιέλ Κομπεντίντερ έρχεται στη Θεσσαλονίκη και είναι περιζήτητο στο να πει δύο λόγια έστω, να το γνωρίσουν άνθρωποι από κοντά. Οπότε ελπίζουμε να αποζημιωθούμε στη συνέχεια από αυτή την συζήτηση την ενδιαφέρουσα και μια τεράστια ευκαιρία να δούμε από κοντά και να ακούσουμε και την Ρεμπέκα Χάρμς, δύο άνθρωποι οι οποίοι πάνω απ' όλα είναι ενεργοί πολίτες, ακτιβιστές που κάποια στιγμή ασχολήθηκαν και με την πολιτική. Δύο άνθρωποι οι οποίοι ασχολήθηκαν με το κίνημα της ανθρώπινης χειραφέτησης, με το οικολογικό, το αντιπυρηνικό κίνημα, αλλά πάνω απ' όλα αυτό που χαρακτηρίζει την φυσιογνωμία τους είναι ο αγώνας για μια διαφορετική Ευρώπη. Μια Ευρώπη πράσινη, αλληλέγγυα, μια Ευρώπη που να μπορεί να στέκεται στο σύγχρονο κόσμο με αξιοπιστία και δύναμη. Μια διαφορετική ζωή μέσα στην οποία και η χώρα μας θα έχει το δικό της ρόλο. Έτσι λοιπόν, αυτή η συνέχεια, ένας άνθρωπος που κάποτε ήταν κόκκινος, έγινε πράσινος, σήμερα έχει αναπτύξει έναν λόγο ισχυρής συμπαράστασης στα ελληνικά πράγματα και με τις τοποθετήσεις του Ευρωκοινοβούλιο και με τις προτάσεις που καταθέτει, και η Ρεμπέκα Χάρμς που έχει ξανάρθει και έχει συμπαρασταθεί εδώ γύρω στα κινήματα στην περιοχή, στη Χαλκιδική, ενάντια στους σύγχρονους χρυσοθύρες και στα συμφέροντα. Και με πολύ ενδιαφέρον θέλει να μάθει και σήμερα για το πώς πάει αυτό το κίνημα και τι επιτυχίες μπορεί να έχει. Ναι, είμαστε εδώ γιατί ελπίζουμε και ταυτόχρονα συνδιαμορφώνουμε την άλλη προοπτική. Φτιάχνουμε τους καιρούς που ζούμε, την άλλη Ευρώπη. Και γι' αυτό σήμερα θα στείλουμε και ένα μήνυμα αλλαγής, ένα μήνυμα θετικής, μη βίαιης ανατροπής των πραγμάτων, για να μπορέσουμε να φτιάξουμε τον κόσμο που θέλουμε. Να ξεκολλήσει η Ελλάδα από την κρίση, γιατί της αξίζει μια διαφορετική προοπτική. Σήμερα έχουμε στο τραπέζι εδώ μαζί μας και τη Βούλα Τιτζέτς, η οποία είναι γραμματέας της ομάδας των Πράσινων στο Ευρωκοινοβούλιο επί σειρά ετών και έχει δώσει τις δικές της δυνάμεις για να συγκροτηθεί και να αποδώσει μια εξαιρετική ομάδα από τις πιο συγκροτημένες στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και μια ομάδα 59 ευρωβουλευτών από τις πιο δυναμικές και δραστήριες. Είναι και ο Νίκος ο Χρυσόγελος, ο ευρωβουλευτής των Οικολόγων Πράσινων, που από το Φεβρουάριο του 2012 πήρε τη σκητάλη από μένα και επάξια εκπροσωπεί τη χώρα, τα αιτήματα των πολιτών, αυτή τη διαφορετική προοπτική, ώστε να βάλουμε το αποτύπωμά μας στον 21ο αιώνα. Νομίζω ότι αυτά σαν εισαγωγή αρκούν. Περισσότερα από τους καλεσμένους μας, τους οποίους για άλλη μια φορά καλωσορίζουμε θερμά σε αυτή την πόλη. Καλημέρα. Je vais parler Θα σας μιλήσω στα français. γαλλικά. J'espère que vous avez Ελπίζω να tous έχετε, όσοι δεν vos καταλαβαίνετε oreillettes. τα γαλλικά, τα D'abord, je ακουστικά. m'excuse pour le retard. Συγγνώμη για την C'était un καθυστέρηση, problème αλλά είχαμε de connexion internet qui avait un κάποια peu θέματα με τη σύνδεση été του un problème pour moi. ίντερνετ που για μένα ήταν κάπως προβληματική. D'abord, je suis content d'être Είμαι pour πολύ la première χαρούμενος fois που à έρχομαι για πρώτη φορά στη Thessalonique Θεσσαλονίκη. et j'ai pas encore vu beaucoup de la ville, Δεν mais έχω δει j'espère ακόμα pouvoir me την rattraper πόλη, encore ce ελπίζω soir. να μπορέσω να το κάνω σήμερα το Si βράδυ. Rebecca et moi nous sommes ici Η ce Ρεβέκα και soir, εγώ είμαστε σήμερα c'est εδώ parce και ο que λόγος είναι ο nous voulons, εξής. disons, Γιατί θέλουμε signifier να non pas à la Grèce, parce que toute la Grèce n'est pas à l'écoute de ce qu'on va dire, υπογραμμίσουμε mais κάτι εδώ à στη ceux qui veulent bien Θεσσαλονίκη, l'entendre, σε αυτούς που θέλουν να το notre ακούσουν, δηλαδή solidarité να δείξουμε την avec ceux qui en Grèce αλληλέγγυα στάση μας souffrent με de la όσους εδώ στην situation Ελλάδα υποφέρουν économique, από την sociale et οικονομική, politique. κοινωνική και πολιτική Alors je sais κατάσταση. que Γνωρίζω l'on est dans ces débats
on est pris ότι σε entre αυτές τις plusieurs feux. συζητήσεις On είμαστε μεταξύ est dans ce διασταυρωμένων débat πυρών. pris entre plusieurs Δηλαδή, pièges. Si μεταξύ vous πολλών discutez παγίδων, αν de la μπορούμε να Grèce, πούμε. par Αν μιλάει exemple, κανείς για την Ελλάδα, en παραδείγματος Allemagne, χάρη στην ou Γερμανία même en France, ή ακόμα και στη vous Γαλλία, entendez θα beaucoup, ακούσετε oui, mais ναι, c'est la αλλά faute des είναι Grecs. το λάθος των C'est la faute Ελλήνων. des Grecs Το qui ont λάθος commis των Ελλήνων, οι οποίοι énormément d'erreurs. έκαναν πάρα La πολλά société λάθη. grecque est Η coupable ελληνική d'avoir trop κοινωνία longtemps toléré είναι un système ένοχη de γιατί corruption ordinaire ανέχτηκε ένα σύστημα baigné dans un chauvinisme διαφθοράς complaisant, μαζί με ένα un système σοβινισμό de ανεκτικό. partitocratie Είναι où μια effectivement les partis se sont répartis des ένα postes dans de σύστημα fonctionnaires όπου d'État. οι Bref, πολιτικοί έχουν il y και a από κάτω όλο αυτό το beaucoup Grecs δημόσιο qui ne σύστημα. payaient pas d'impôts, Πολλοί Έλληνες δεν πληρώνουν surtout τους les riches, mais pas φόρους, seulement les κυρίως οι riches, πλούσιοι, etc., αλλά όχι etc. μόνο οι πλούσιοι Donc, κτλ. c'est la Επομένως, faute des είναι το Grecs. λάθος Et των puis, Ελλήνων, quand ακούμε vous êtes en εκεί. grec, Και όταν en ερχόμαστε Grèce, στην ils vous Ελλάδα, disent, από την άλλη πλευρά c'est και la έχουμε faute την ίδια de συζήτηση, l'Europe. λένε ότι C'est είναι la το λάθος faute της de Ευρώπης, l'Allemagne. της Et ce genre de Γερμανίας. discussion, Και αυτού του είδους η on peut συζήτηση les mener indéfiniment. μπορούμε να την Et ça ne sert à rien. επαναλαμβάνουμε Car de dire simplement c'est la faute des autres, c'est toujours faux. Όταν λέμε πάντα Mais είναι de το λάθος dire των qu'il n'y άλλων, a αυτό que είναι les autres λάθος. qui ont une faute, Αλλά c'est faux aussi. επίσης είναι λάθος να Donc, πούμε il y a ότι une μόνο οι άλλοι φταίνουν και όχι responsabilité εμείς. Δηλαδή υπάρχει το partagée. θέμα της Alors, parlons de l'Europe. ευθύνης Je crois που είναι que και από τις δύο ce πλευρές. qu'il faut Τώρα, comprendre, για να μιλώντας για την ce n'est Ευρώπη, pas αυτό που πρέπει να l'Europe κατανοήσουμε είναι qui est ότι le δεν problème, είναι η ce sont les Ευρώπη που είναι politiques κάνει menées λάθος, en αλλά οι Europe. πολιτικές οι Et je οποίες crois υπάρχουν que στην il Ευρώπη. faut être clair. Πιστεύω ότι πρέπει να Je ne είμαστε crois pas ξεκάθαροι. que Δεν la πιστεύω Grèce, ότι η ou la Ελλάδα, France, η Γαλλία, ou l'Italie, ou η le Ιταλία, Portugal, η ou d'autres Πορτογαλία, pays οι άλλες se χώρες sortiraient mieux de la crise θα βγαίναν sans από αυτή l'Europe. την κρίση De χωρίς croire τη βοήθεια aujourd'hui της Ευρώπης. Το να πιστέψει l'État-nation, κανείς ότι το έθνος l'espace κράτος, national ότι το est plus εθνικό, ο εθνικός χώρος μπορεί να μας c'est une erreur. προστατεύσει καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο, αυτό είναι λάθος. Σε 30 χρόνια plus aucun pays État membre de l'Union κανένα κράτος européenne μέλος ne της fera plus Ευρωπαϊκής partie du Ένωσης G8. δεν θα αποτελεί πλέον, Même pas δεν θα l'Allemagne. συμμετέχει στο G8. Le Ούτε G8, και ce sera η la Γερμανία. Russie. Θα είναι η Le G8, Ρωσία, ce sera les États-Unis, θα la είναι η Chine, ΙΠΑ, η Κίνα, η l'Inde, le Brésil, Ινδία, η le Βραζιλία, Japon η peut-être, Ιαπωνία ίσως. mais pas Αλλά d'un pays européen, ni la France, καμία ni ευρωπαϊκή χώρα, l'Allemagne, ni la ούτε η Grande-Bretagne. Γαλλία, ούτε η Et tous ceux Βρετανία, qui croient ούτε η Γερμανία. que nous Και όσοι allons dans le πιστεύουν monde de ότι demain στον pouvoir κόσμο του défendre αύριο θα notre μπορέσουμε να souveraineté, υπερασπιστούμε την c'est-à-dire εθνική de défendre κυριαρχία, aussi δηλαδή notre να manière de υπερασπιστούμε vivre, τον τρόπο με τον οποίο ζούμε notre τώρα, way of life, το way of comme on life, dit όπως en grec. λέμε στα ελληνικά, bien, αν μπορούμε να πούμε. Je dis que non, nous n'y arriverons qu'ensemble, Μόνο que par μαζί θα l'Europe. μπορέσουμε μέσα από την Ευρώπη il να faut τα que l'Europe καταφέρουμε, change. αλλά θα πρέπει να αλλάξει η Et Ευρώπη. nous avons fait en juin un Και appel τον d'Athènes. Ιούνιο είχαμε Un appel d'Athènes το κάλεσμα της où Αθήνας, nous avons dit, όπου il faut είπαμε changer ότι l'Europe. πρέπει να αλλάξουμε την Ευρώπη. La Grèce Η et l'Europe Ελλάδα doivent changer. και η Ευρώπη De πρέπει να changer αλλάξουν. l'Europe en Να partant αλλάξουμε des problèmes την aussi Ευρώπη qui ξεκινώντας existent dans des pays comme la από Grèce τα ou προβλήματα l'Italie που υπάρχουν ou στην le Ελλάδα ή Portugal στην ou Ιταλία ή l'Espagne. στην Πορτογαλία, στην C'est-à-dire Ισπανία. de Δηλαδή, bien comprendre να quelle κατανοήσουμε est aujourd'hui σήμερα la solidarité ποια nécessaire είναι η que nous απαραίτητη devons avoir αλληλεγγύη που entre πρέπει να nous έχουμε Européens. μεταξύ μας ως Ευρωπαίοι. Alors pour cela, Και γι' αυτό il y a effectivement un problème υπάρχει ένα qui πρόβλημα. se pose Ένα aussi πρόβλημα που en Grèce. τίθεται και στην Ελλάδα. C'est-à-dire qu'à Δηλαδή, partir du moment από τη στιγμή où nous που voulons θέλουμε une solidarité Μία partagée, nous voulons une αλληλεγγύη μεταξύ souveraineté μας, partagée, μία en Europe, κυριαρχία που να τη eh μοιραζόμαστε bien, il όλοι, y a aussi une remise en question πρέπει να de la θέσουμε souveraineté επίσης nationale. το θέμα να Il y a une αναφερθούμε τι remise συμβαίνει en με την question εθνική κυριαρχία. de Το θέμα της εθνικής l'idéologie κυριαρχίας, nationale. της εθνικής Car ιδεολογίας. un des grands Γιατί problèmes de ένα από l'Europe τα μεγάλα aujourd'hui, προβλήματα της que Ευρώπης vous σήμερα, ressentez, που το διαισθάνεστε que tout le εσείς, το monde νιώθετε, το βιώνετε, que si vous êtes en το βιώνετε, Allemagne, συγγνώμη. les Είναι όταν Allemands είστε veulent στην l'Europe. Γερμανία. Οι Mais ça Γερμανοί doit θέλουν être την une Ευρώπη, Europe αλλά allemande. θέλουν μια Les γερμανική Français Ευρώπη. veulent l'Europe. Οι Γάλλοι Mais θέλουν ça την doit être une Ευρώπη, Europe αλλά française. θέλουν μια γαλλική Etc., Ευρώπη. etc. Και τα λοιπά και τα λοιπά και τα Et λοιπά. l'Europe ne peut Και η pas être Ευρώπη une Europe δεν grecque, μπορεί να είναι μια ou une ελληνική Europe Ευρώπη, italienne, είτε ou française ιταλική, ou allemande. είτε γαλλική, Ou είτε c'est l'Europe γερμανική. qui Ή θα είναι dépasse justement η Ευρώπη που θα l'espace de ξεπερνάει l'État-nation, ou ce n'est το pas l'Europe.
το κράτος. Et aujourd'hui, dans la situation actuelle, ce n'est pas, et je crois que c'est faux de dire c'est la faute à είναι Madame λάθος να πούμε Merkel. ότι είναι λάθος της κυρίας Μέρκελ. C'est la faute aux είναι το Européens λάθος των qui ne Ευρωπαίων, sont pas οι capables οποίοι de δεν développer μπορούν να un projet αναπτύξουν commun. ένα κοινό Et un des project, ένα problèmes κοινό de l'Europe que nous πρόγραμμα. avons, Και ένα από τα c'est que προβλήματα nous στην avons Ευρώπη une Europe σήμερα είναι ότι έχουμε μια Ευρώπη intergouvernementale. διακυβερνητική. Ce sont les gouvernements Είναι οι qui κυβερνήσεις décident. που Et le αποφασίζουν. meilleur exemple, Το καλύτερο c'est en παράδειγμα είναι το partant du εξής. budget européen. Μιλώντας για τον ευρωπαϊκό Le budget προϋπολογισμό, européen, donc l'argent pour tous δηλαδή les τα Européens. χρήματα για όλους τους D'abord, Ευρωπαίους. ce n'est rien. Δεν είναι Le budget τίποτα. européen, le Δηλαδή, budget fédéral européen, ο Ευρωπαϊκός Ομοσπονδιακός c'est Προϋπολογισμός 1% είναι du produit 1% intérieur brut του de l'Europe. 1%. PIB της Ευρώπης. Eh bien, quand του les ΑΕΠ της Américains Ευρώπης. ont commencé un budget fédéral, c'était Οι 1%. Αμερικάνοι όταν το En ξεκίνησαν 1945, 1%. Το 1945, le budget 1945 fédéral ο américain, Ομοσπονδιακός donc de Αμερικανικός l'État προϋπολογισμός était του Ομοσπονδιακού 7% du κράτους produit ήταν intérieur brut. 7% του ΑΕΠ. Aujourd'hui, le Σήμερα budget de l'État fédéral américain ο ίδιος est de προϋπολογισμός είναι 23% du produit intérieur 23% του brut américain. ακαθάριστου εγχώριου Chez προϊόντος nous, στην c'est Αμερική. 1%. Σήμερα Vous direz, on είναι n'a pas d'armée, 1% ça, στην d'accord. Ευρώπη. Ναι, οκ, Mais λέμε comment δεν έχουμε arriver à χρήματα, αλλά 6-7% αλλά du produit intérieur πώς brut, πρέπει να φτάσουμε στο un 6-7% του budget ΑΕΠ européen σε ευρωπαϊκό qui επίπεδο που θα justement, επέτρεπε de réguler, να de dire que les régions ρυθμίσουμε, les δηλαδή plus να πούμε pauvres, on ότι οι peut πιο φτωχές investir, περιοχές, ας que dans des επενδύσουμε σε régions en αυτές. difficulté, Σε on peut πε- soutenir. να Mais υποστηρίξουμε avec le budget tel περιφέρειες που qu'il est, et δυσκολεύονται, surtout αλλά με αυτόν comment τον il est structuré. προπολογισμό και πώς Le έχει budget européen, διαρθρωθεί, c'est des contributions ο nationales. ευρωπαϊκός Donc ce προπολογισμός sont είναι des εθνικές égoïsmes nationaux. συμμετοχές, Il από faut εκεί un budget à απαρτίζεται. ressources propres, il faut un budget Θέλουμε européen έναν ευρωπαϊκό qui soit προπολογισμό, ο redistributeur, οποίος θα είναι un budget européen αναδιανεμητικός, qui permette που θα justement, επιτρέψει dans des situations σε de crise, de soutenir des régions de να crise, comme par στηρίξει exemple περιοχές που la υφίστανται Grèce κρίση, aujourd'hui. όπως η Ελλάδα Et donc, σήμερα. Επομένως, ce que nous, les Verts européens, nous αυτό που défendons, εμείς οι ce n'est οι pas Ευρωπαίοι πράσινοι, moins συγγνώμη, d'Europe πώς dont nous avons besoin, δεν είναι ότι mais θέλουμε plus d'Europe. λιγότερη Ευρώπη, Nous θέλουμε avons besoin περισσότερη d'une Ευρώπη. Europe responsable, Θέλουμε μια d'une Ευρώπη Europe υπεύθυνη, d'une αλληλέγγυα, Europe efficace, αποτελεσματική, d'une Europe avec une conscience που sociale, να έχει κοινωνική d'une Europe avec une conscience συνείδηση, écologique. Mais οικολογική pour cela, συνείδηση, αλλά γι' il αυτό faut se θα mettre πρέπει d'accord να sur συμφωνήσουμε la responsabilité στην- des uns et des autres. στην Et ευθύνη je crois που έχουμε όλοι μας σε En όλο αυτό. fait, ce qui Και arrive πιστεύω aujourd'hui ότι à la αυτό που Grèce, συμβαίνει σήμερα c'est στην qu'on Ελλάδα demande à la είναι Grèce ότι des ζητάμε από réformes την à Ελλάδα un rythme μεταρρυθμίσεις με ένα ρυθμό demande που δεν aujourd'hui μπορεί à la να τον Grèce τηρήσει. Τη de ζητάμε της changer Ελλάδας parce que να αλλάξει c'était un γιατί système bloqué. ήταν ένα Le système μπλοκαρισμένο politique, σύστημα. Το économique πολιτικό de la οικονομικό Grèce σύστημα était της Ελλάδος bloqué. ήταν Mais μπλοκαρισμένο. pour changer Αλλά cela, για να ça met αλλάξει du αυτό temps. χρειάζεται Et χρόνος. aujourd'hui, Και on σήμερα demande l'impossible ζητάμε à la το Grèce. αδύνατο από την C'est pour Ελλάδα. cela que Και γι' αυτό το λόγο moi je suis persuadé εγώ είμαι πεπισμένος qu'il faut aujourd'hui non ότι seulement πρέπει σήμερα discuter όχι est-ce μόνο qu'il να faut encore συζητήσουμε un για το paquet αν χρειάζεται ένα πακέτο d'aide à la Grèce en plus ou βοήθειας pas. Non, il faut παραπάνω για penser την Ελλάδα ce ή qu'on a όχι. besoin. Et Αλλά je πρέπει crois να que σκεφτούμε για αυτό ce που qui est absolument χρειάζεται. nécessaire, Και κατά με c'est αυτό que που είναι l'Europe απαραίτητο aujourd'hui, είναι η Ευρώπη σήμερα comprenons la κατανοώντας situation très grave την δύσκολη de κατάσταση dépravation économique της οικονομικής d'une partie de la εξαθλίωσης population grecque, ενός eh bien μεγάλου que τμήματος l'Europe του prenne en ελληνικού charge, λαού, par η exemple, Ευρώπη να un αναλάβει minimum ένα de protection ελάχιστο επίπεδο sociale προστασίας, et κοινωνικής sanitaire προστασίας και de la προστασίας σε επίπεδα population. υγείας C'est-à-dire του que pendant ελληνικού λαού. 2-3 ans, Δηλαδή για l'Europe 2-3 dit χρόνια nous να πει η allons Ευρώπη aider ότι à θα garantir βοηθήσουμε, θα que εγγυηθούμε toute personne ότι malade όλα τα en άτομα Grèce τα οποία ait la υποφέρουν είναι άρρωστα possibilité στην de se Ελλάδα faire να έχουν τη soigner. δυνατότητα Ce n'est quand même να pas έχουν dans πρόσβαση le στην 21e περίθαλψη. siècle une Είμαστε στον 20ο situation que l'on αιώνα, peut δεν μπορούμε accepter να où les αποδεχτούμε riches ότι peuvent se faire οι soigner πλούσιοι et θα les μπορούν pauvres να n'ont πηγαίνουν aucune να έχουν possibilité de περίθαλψη, se faire ενώ οι soigner. φτωχοί δεν θα την έχουν. Ça ne fait pas Αυτό partie δεν du είναι projet européen. τμήμα του Deuxièmement, πολιτικού σχεδίου στην Il faut Ευρώπη. garantir Πρέπει να εγγυηθούμε l'éducation de tous les την enfants. πρόσβαση στην παιδεία για όλα τα Garantir que παιδιά. tous Να les enfants εγγυηθούμε puissent aller ότι à όλα τα l'école. παιδιά να μπορούν να πάνε στο Garantir σχολείο. que tous les enfants Όλα τα en παιδιά Grèce στην Ελλάδα puissent manger σήμερα να non μπορούν pas une να fois τρώνε par όχι jour, μία φορά mais την comme ημέρα, tout le monde, αλλά όπως 3 όλοι οι fois par άλλοι, jour, le 3 petit φορές την déjeuner, ημέρα, à το midi πρωινό, et le το soir. μεσημεριανό και το Ça, βραδινό. l'Europe Αυτό doit participer πρέπει σε αυτό το πράγμα να pour συμμετέχει η une période Ευρώπη de transition για μια μεταβατική à περίοδο ce genre
de financement. Il faut aider les familles les plus pauvres, il faut aider les familles ou qui vivent en dessous du seuil de pauvreté et qui ne peuvent plus aider leurs enfants. Et si l'Europe fait cela, si l'Europe investit, non pas en disant grec et puis c'est fini les réformes, mais nous vous donnons la possibilité de poursuivre les réformes nécessaires, alors nous aurons un moyen, vous aurez un moyen de lutter contre une partie de la société qui se tourne de plus en plus vers l'extrême droite. Et je voudrais dire une chose très simple. Malheureusement, l'histoire nous a montré que dans des crises économiques les plus aiguës, dans des crises économiques où la pauvreté augmente, une partie de la population et des fois, comme on l'a vu en Allemagne en 1933, la majorité de la population peut se tourner vers le fascisme. C'est une des expériences historiques que nous avons connues, que vous avez connues. Et c'est pour cela que je crois que la protection sociale, une aide, est un moyen de lutte contre l'aube dorée, est un moyen de lutte contre la pénétration des idées racistes, antisémites, de l'aube dorée dans la population grecque. Car c'est ça le malheur et vous le savez autour de moi. Écoutez autour de vous, comme on peut écouter dans d'autres pays, ce que l'aube dorée dit sur les émigrés, sur les juifs, sur tout ça, eh bien, ça pénètre, c'est repris par une partie de la population, parce que cette population est désespérée. La responsabilité de l'Europe, c'est de laisser une partie de la population grecque dans le désespoir, car le désespoir, eh bien, mène des fois au pire folie. C'est pour cela que Rebecca et moi, nous sommes venus appeler en Grèce, discuter, essayer de trouver les moyens, essayer de vous aider à trouver les moyens de lutter contre ce qu'on appelle en français la déprime, de lutter contre se laisser aller. La situation est difficile, nous l'entendons toujours. Beaucoup de Grecs souffrent. Mais je suis persuadé qu'il faut changer l'Europe, car nous avons besoin de l'Europe. Vous avez besoin de l'Europe, nous avons tous besoin de l'Europe pour nous sortir de la crise, des crises financières, économiques, écologiques auxquelles nous sommes confrontés. C'est pour cela que je dis, ne vous laissez pas tromper. Ne vous laissez pas tromper par les sirènes nationales. Ceux qui vous disent c'est mieux de sortir de l'euro, ça serait plus facile. Eh bien, je vous dis, c'est une erreur. Ça ne veut pas dire que c'est bien ce que fait la Troïka, qui n'est pas contrôlée démocratiquement, qui impose quelque chose que ni le Parlement grec, ni le Parlement européen peut contrôler. Ce n'est pas ça. Ça ne veut pas dire que c'est bien, ça veut tout simplement dire nous devons lutter pour changer l'Europe. Et c'est pour cela que j'espère que pendant la campagne aux élections européennes, eh bien, il y aura des hommes et des femmes qui se lèvent et qui disent à ceux qui veulent sortir de l'Europe, non, à ceux qui veulent dire non aux immigrés, non aux ceux qui sont différents, non aux homosexuels, non aux femmes qui veulent choisir leur vie, eh bien, ce n'est pas ça que nous voulons. Le rêve de la démocratie que nous avons hérité des philosophes grecs, que nous avons hérité de la idée de la démocratie de quelqu'un comme Cornelius Castoriadis, eh bien, ce rêve de la démocratie, c'est à nous, ensemble, Grecs, Européens, de le défendre. Et c'est à nous, ensemble, d'essayer de trouver des solutions. C'est pour cela que nous sommes ici. Merci. Ευχαριστούμε τον Ντανιέλ Κομπεντίτ για αυτή τη σύντομη αρχή τοποθέτηση που την προσάρμοσε και στις συνθήκες της καθυστέρησης. Είναι ένας πραγματικός Ευρωπαίος πολιτικός με όλη τη σημασία της λέξης. Όμως θα δοθεί η δυνατότητα να ακούσουμε και τους άλλους
συμμετέχοντες στο πάνελ. Η Ρεμπέκα Χάρμς, η οποία είναι και συμπρόεδρος με τον Ντάνι στην ομάδα των Πράσινων στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Και είναι και υποψήφια, την οποία στηρίζουν οι οικολόγοι πράσινοι για την υποψηφιότητά της στην πανευρωπαϊκή καμπάνια που θα βγει ο επικεφαλής για την ενιαία εκπροσώπηση της πράσινης αντίληψης στις επόμενες ευρωεκλογές.